Charles Aznavour, Formi Formidable, une émission réalisée par Philippe Soler. I'll try once more to tell you how I adore you. I know of nothing else that I can do except to say you'll always be for me, formidable. Bonjour à tous, centenaire Charles Aznavour. Acte 2. Charles Aznavour, bien présent dans le milieu de la chanson française en ce début des années 1950, mais présent et fortement apprécié seulement en tant qu'auteur, compositeur. Sur le plan interprète, on va dire qu'il rame. Il faut dire que son copain Gilbert Bécaud lui raflera la mise haut la main. En effet, la carrière de Bécaud démarre de manière foudroyante en 1953. Un grand prix du disque dès son premier opus. Et puis l'Olympia en février 54, où un dimanche après-midi, à l'occasion d'une représentation offerte à de jeunes étudiants, on cassera pas moins de 439 fauteuils. Une salle en délire. Et Bécaud deviendra dès lors un phénomène de société. On a oublié aujourd'hui l'impact qu'il avait sur son public. Il était un homme de scène, un rocker bien avant l'heure, et son nom se gravera en lettres d'or sur toutes les façades des théâtres. Monsieur 100 000 volts. Quand tu danses devant moi, je sens mon cœur qui bat au rythme des bas. Quand tu danses devant moi, je sens la vie qui va. Et je pense que jamais tu ne devrais t'arrêter de lancer leur danse devant moi. Je t'en supplie, n'arrête pas. J'ai besoin ce soir de tout oublier. J'ai besoin de te regarder danser. La cadence danse des pas maîtrisée. Je le sens plus autant. Je sens dans ma gueule immense, pense fou de joie, brûlant mon corps du haut en bas. Dans ma tête en feu, je sens peu à peu la folie qui m'envahit et me trouble les yeux. Et je ne vois plus que tes gens venus, sarabande de légende, monde mystérieux, tes yeux. Devant moi, je sens mon cœur qui bat au rythme des pas. Quand tu danses devant moi, je sens la vie qui va. Et je pense que jamais je devrais t'arrêter dans cette danse devant moi. Dans si vite, n'arrête pas. L'assemblée a dévoré le faux gras. Et l'alcool commence à faire du dégât. L'alcool coule à flot. L'alcool. Danse devant moi, ne t'en supplie, n'arrête pas. Danse devant moi, ne t'en supplie, n'arrête pas. Et allez. L'alcool coule un flot. L'alcool. Danse devant moi, ne t'en supplie, n'arrête pas. Et tu danses devant moi, ne t'en supplie, n'arrête pas. N'arrête pas. Gilbert Bécaud exalté, haletant, martelant les mots, martelant les notes. Nous étions à l'Olympia en 1955. À l'ombre de ce tourbillon, Aznavour avance de manière mesurée. Il est intelligent, calculateur, il voit loin, et a très bien senti que ce n'est pas sur la scène qu'il s'imposera, du moins pour l'instant. Il va comprendre l'importance du disque, l'importance du 45 tours naissant, lequel commence à pénétrer dans les foyers. Mais en ce début des années 1950, aucune grande firme de disques ne veut miser sur lui. Alors il signe chez un petit label, Ducreux-Thompson, une firme dirigée par Félix Valoussière, par ailleurs directeur du Théâtre des Champs-Élysées. Valoussière fera confiance à Aznavour et lui donnera l'entière liberté de faire les choses comme il l'entend. Aznavour choisira ses orchestrateurs, il expérimentera des rythmes, des couleurs, diverses formes d'écriture. Il se laissera chanter par les autres, n'enregistrant ses titres une fois que ceux-ci seront connus du grand public par la voix d'une Patachou, Gréco, Piaf, Philippe Clay et tant d'autres. Et puis, petit à petit, la vapeur va s'inverser. On peut dater de 1955 la reconnaissance d'Aznavour en tant qu'interprète, reconnaissance par l'intermédiaire du disque grâce à une chanson qui va cartonner, comme on dit, dans le métier et qui deviendra son premier grand tube. Une chanson sentimentale, une chanson intime, magnifiquement construite et qui restera à son répertoire jusqu'au bout. Et dès lors, les portes des théâtres s'ouvriront à M. Charles Aznavour. «
Si je t'ai blessé, si j'ai noirci ton passé, viens pleurer au creux de mon épaule. Viens tout contre moi, et si je fus maladroit, je t'en prie, chérie, pardonne-moi. Laisse ta pudeur du plus profond de ton cœur, viens pleurer au creux de mon épaule. Oublie si tu peux nos querelles d'amoureux, et chérie, nous pourrons être heureux. N'enlève pas le souffle de ma vie, ni mes joies. Pour ce qui ne fut qu'un instant de folie, ne dis pas adieu, nous serions trop malheureux. Viens pleurer au creux de mon épaule. Car si tu partais, si mon bonheur se brisait, mon amour, c'est moi qui pleurerais. Oh, oh mon amour, ne m'enlève pas le souffle de ma vie, ni mes joies. Qu'un instant de folie, ne dis pas adieu, nous serions trop malheureux. Viens pleurer au creux de mon épaule. Car si tu partais, si mon bonheur se brisait, mon amour, c'est moi qui pleurerais. Charles Aznavour, vient pleurer au creux de mon épaule, cette chanson qui lui ouvrira les portes des théâtres et de la télévision, car il fera son premier passage sur le petit écran le 3 août 1955. Charles Aznavour, poète, compositeur, chanteur et garçon charmant par-dessus le marché. Merci. Non, c'est vrai, tu as beaucoup de talent. Je te dis ça comme ça parce que je le pense depuis longtemps, depuis très longtemps. Tu es à Cannes pour longtemps ? Hélas, je pars demain. Hélas, je pars demain. Et, oui. Et tu vas sur les grandes routes poudreuses. Ah oui. Tel le poète, le troubadour et le baladin. Une ville par jour. Une ville par jour, à c'est bien ça. Les baladins, le troubadour, ils n'en faisaient pas autant, je pense. Une ville par... Ils n'avaient pas le temps d'arriver. C'est pas ça, ils étaient plus rapprochés. Ouais, peut-être. Bon, j'y vais. Tu restes pas avec moi. Je reste pas avec toi. Non, non, j'applaudis. Alors la chanson, je l'ai intitulée « Le palais de nos chimées ». Nous sommes mariés par un jour de printemps, sans prêtre, sans mairie, sans amis ni parents. Nous n'avions tout au plus, elle et moi, que 20 ans, mais un désir d'adulte brûlait nos cœurs d'enfants. L'amour en une nuit émancipa nos cœurs, nous étions enlacés, tout monte de bonheur. Dans nos yeux agrandis ne passait nulle peur, car la jeunesse rit quand l'enfance se meurt. Le palais de nos chimères, nous l'avions bâti sur l'horizon, et nous ceinturions la terre, elle et moi, comme les vagabonds, pour s'abreuver à la source de l'amour, cet éternel printemps. Nous nous partagions la mousse du château de la rose des vents. À présent je suis seul, je marche toujours, mais quand je sentirai venir mon dernier jour, sur la tombe où déjà repose mon amour, heureux j'irai m'étendre et mourir à mon tour.
et sous la même croix, nos deux corps dormiront. Nos yeux seront cernés par le même horizon, et de la même terre, nos bouches s'empliront, quand pour l'éternité, nos âmes s'uniront. Le palais de nos chimères a croulé avec mes illusions, et sous le poids de ces pierres se lézarde un cœur de vagabond. Mon passé qui me domine me pousse à errer par tous les temps et dormir parmi les ruines du château de la Rose des Vents. Charles Aznavour, Le Palais de nos Chimères, sa première télévision. Cette chanson, un peu oubliée de nos jours, est un pur bijou. Regardons le texte de près. À présent, je suis seul. Mais quand je sentirai venir mon dernier jour sur la tombe où déjà repose mon amour, heureux, j'irai m'étendre et mourir à mon tour. Nos yeux seront cernés par le même horizon et de la même terre nos bouches s'empliront quand pour l'éternité nos âmes s'uniront. Aznavour avouera ne pas avoir de culture. Il confessera avoir obtenu son certificat d'études avec beaucoup de difficultés. De plus, il est fils d'étranger. Il se fera donc tout seul et à lire son écriture, on ne pourra qu'être admiratif par cette perfection du verbe. RCF, Philippe Soler. Perfection du verbe, mais également perfection musicale, avec dans ces années pas mal de titres en mode jazzy. Aznavour était un inconditionnel de jazz et ne manquera pas de le célébrer tout au long de sa carrière. Il avait un sens du rythme très pointu, un swing phénoménal, n'oublions pas qu'il était un excellent danseur et il scattait de manière fantastique. Écoutons-le, accompagné par le trio de Jacques Loussier. Au piano, Charles Aznavour, nous sommes en 1959. C'est pendant la guerre, enfermé dans les caves durant les couvre-feux, qu'Aznavour et quelques musiciens partiront en jam session. Et puis, à la libération, tout éclatera dans les caves de Saint-Germain. Et Aznavour se souviendra de cette période faste dans un de ses titres pour faire une jam. Et il nous dressera avec cette chanson, ni plus ni moins, que son autoportrait. Certains soirs, quand je m'ennuie, je connais un coin dans Paris où l'on se rencontre entre amis pour faire une jam. Chacun prenant son instrument, qu'il soit à cordes ou bien à vent, laisse parler son tempérament pour faire une jam. Comme je ne suis pas musicien, mais que vraiment j'aime ça,
large rythme en frappant dans mes mains et chante bip dou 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 ba. Car quand on est dans cette ambiance, les mots n'ont aucune importance. Le principal c'est que ça balance pour faire une jam. On perd en l'éclair d'un instant la notion du lieu et du temps, et l'on oublie ses embêtements pour faire une jam. C'est l'heure de l'improvisation, des chorus et des citations, car on se donne avec passion pour faire une jam. Nos aînés ne trouvent pas normal ces explosions de joie, mais au fond, que fait-on de mal en chantant Abdouliababdouba? En bras de chemise, parce qu'on a chaud, on se donne à fond les yeux mi-clos, car plus ça chauffe et mieux ça vaut pour faire une jam. Chibidibidibidoubdoubouda, Dariababdibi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 dib
se vende et sans regret quitter le monde en important mon plus beau jour. À l'instant où ta main me frôle, laisser ma vie sur ton épaule, bercé par le son de ta voix. Aïe, mourir d'amour, t'offrir ma dernière seconde, et sans regret quitter le monde, en emportant mon plus beau jour. Garder notre bonheur comme il est là, ne pas connaître la douleur par toi, et la terrible certitude de la solitude. Aïe, mourir pour toi, prendre le meilleur de nous-mêmes, dans le souffle de ton je t'aime, et m'endormir avec mes joies. Parle-moi, console-moi, j'ai peur du jour qui va naître. Il sera le dernier peut-être que notre bonheur va connaître. Serre-moi, apaise-moi, quand j'ai l'angoisse du pire. Ne ris pas quand tu m'entends dire qu'au fond mourir pour mourir. Aïe, mourir pour toi, à l'instant où ta main me frôle, laisser ma vie sur ton épaule, bercé par le son de ta voix. Aïe, mourir d'amour, offrir ma dernière seconde et sans regret quitter le monde en emportant mon plus beau jour. Pour garder notre bonheur comme il est là, ne pas connaître la douleur par toi et la terrible certitude de la solitude. Aïe, mourir pour toi, prendre le meilleur de nous-mêmes, dans le souffle de ton je t'aime, et m'endormir avec mes joies, mourir pour toi. Aïe, mourir pour toi, magnifique chanson, une chanson qui sera reprise par plusieurs chanteurs dont Dalida et Miguel Amador. Et maintenant, changeons de registre. Aznavour va s'attaquer au péché originel avec un texte de son cru, un texte d'inspiration biblique. Et là, il va frapper fort. Adam et Ève sous la plume d'Aznavour, un pur régal. Quelle finesse d'écriture et quelle manière de faire s'entrechoquer les images. Adam se trouvant beaucoup plus à l'aise dans le jardin d'Éden que dans son usine, Ève, laquelle roulait comme une poupée digne de tourner à la Goldwyn, flirtera avec un représentant en pomme. Une fois de plus, Aznavour maîtrisera notre langue, sa langue, avec une rare perfection.
jour, le bon Dieu, le front soucieux, se dit mon vieux, ton grand ciel bleu n'a rien de rose. Plus j'y réfléchis, plus je me dis qu'il manque ici un paradis ou autre chose. Il fit tant et bien avec ses mains et presque rien en un peu moins d'une semaine qu'il avait créé les champs, les prés, l'hiver, l'été et aussi les formes humaines. Il les convoqua, leur dit voilà, avec tout ça vous n'avez qu'à vivre tranquille. Je vous en fais don, tout y est bon, mais attention, à condition d'être docile et de me faire la promesse de ne pas toucher au pommier. Non, de ne pas toucher au pommier. Non, non, de ne pas toucher au pommier. Le bon Dieu partit, Adam se dit ben, mon ami, t'es mieux ici que dans une usine. T'as une poupée, une beauté qui est roulée comme pour tourner à la Goldwyn. Et ce brave Adam passait le temps en souriant béatement, comme bien des hommes, sans avoir idée que sa moitié puisse flirter avec un présentant en pomme. Ève trouvait charmant et affolant ce beau Tarzan nommé Serpent. Dit à Sornette, qui sut l'envoûter, la fasciner, la faire croquer dans la pomme et perdre la tête, au point d'oublier sa promesse de ne pas toucher au pommier. Et non, de ne pas toucher au pommier. Pas toucher au pommier. Tout commence ici. Ève en folie prit un beau fruit et le tendit à son petit homme. Et ce brave Adam, toujours confiant, avait le dent mordi dedans comme une pomme. Lorsque Dieu l'a pris avec mépris, il leur a dit plus de paradis, non. Je vous condamne à vivre et lutter, à travailler hiver, été, et tout ça c'est à cause d'une femme. C'est ainsi depuis que va la vie, même aujourd'hui l'homme est trahi dans l'ignorance. Et le vieux pommier presque oublié est remplacé par le péché de complaisance. Car les femmes tiennent leur promesse de ne pas toucher au pommier. Non, de ne pas toucher au pommier. Car elles préfèrent goûter au péché. C'est si doux de goûter au péché. Ah, c'est doux de goûter au péché. De goûter au péché. Quand Charles Aznavour revisite Adam et Ève à propos de Pommier, une chanson qui date de 1953. Il savait écrire le monsieur, il savait les aligner les mots. Il aura été longtemps à la recherche d'un style, son style, j'ai même envie de dire plusieurs styles. Il ne voulait pas, il ne pouvait pas faire comme les autres. Il adorait Charles Trenet, il le vénérait. Et dans ces années 1950 vont débouler Brassens, Brel, Ferré, chacun avec une personnalité hors du commun. Mais Aznavour ne sera pas du tout impressionné par ce qui se passait loin de là. Il était un fin observateur et saura garder une distance par rapport aux choses. Aznavour ne sera pas un tripal comme le seront par exemple Jacques Brel ou Léo Ferré. On ne le sentira pas impliqué psychologiquement de la même manière que les autres chanteurs. Est-ce sa passion pour la photo qui l'amènera à regarder le monde qui l'entoure à travers son objectif, imaginant des chansons en forme de situation? La chanson du quotidien avec une écriture auquel le public pourra s'identifier, une mise en espace assez proche du cinéma ou du théâtre dont il était nourri depuis sa plus tendre enfance. Il voulait un style direct, un style naturel. Il voulait dire « je t'aime, j'ai envie de toi » avec des mots simples, ce qui lui paraissait déjà être le summum du talent d'un auteur à chanson. La langue française, il la maniera, j'ai envie de dire, avec une technique d'écriture parfaite. Quand je parle de technique d'écriture, il n'y a rien de péjoratif là-dedans, la preuve. Il va s'amuser dans une chanson, « Moi, je fais mon rond », à nous décrire le quotidien d'un jeune couple avec des mots issus de l'argot. Toute une chanson bâtie avec ce vocabulaire particulièrement riche, explicite, et dont il va se jouer avec une grande virtuosité. Conjuguer le verbe en inversant les syllabes, avec des mots tabous, un parler issu du peuple lequel se répandra très très vite et fera tache d'huile. L'argot est on ne peut plus direct, drôle, et certains s'offenseront de cette langue française qui dérape.
Écoutons Aznavour dans cet exercice de style, écoutons-le tartiner les mots avec un chic incroyable. Une classe de haut niveau, car ce gazier de 1m61, rappelons-le, était quelque part immense. Partons à la découverte de cette chanson, délectons-nous de ce vocabulaire, de ses parlures argotiques, bien torchées, et attention en mode jazzy, un pur régal à ne pas mettre tout de même entre toutes les oreilles. Dans une abbaye de Sofratous, Mamie Stone fait son boulonnage. Elle a 20 berges et à son âge, on n'a pas le droit de crever de la mousse. Moi, mesquinté, tiens, j'aime de lave le tas, c'est pas pour légitime, comme ma louva pour moi de l'estime. Elle fait mon beurre avec des caves. Moi, je fais mon rond, je tire ma flemme de me crever, j'ai aucune raison. Depuis que ma panthère est en brème, je me fais plus de billes pour le pognon. Entre ma caisse et d'eau d'azur, on se retrouve chaque soir dans un tapis franc du rochoir, tandis que nos lampes sont à l'affût. Histoire de pastiquer le boitard, on tire des plans et on chahute, puis on berlote jusqu'à la butte en prenant des coups d'arrosoir. Moi, je fais mon rond, je tire ma flemme de me crever, j'ai aucune raison. Depuis que ma panthère est en brème, je me fais plus de billes pour le pognon. Quand on a son épingle au col, qu'on sent que la terre nous abandonne et que seuls les murs nous pardonnent d'être imbibés de tant d'alcool, alors je renquille à la piole où je retrouve ma gigolette. Ardemment je lui souhaite sa fête jusqu'à ce que ma louvelle en miaule. Moi, je fais mon rond, je tire ma flemme de me crever, j'ai aucune raison. Depuis que ma panthère est en brème, je me fais plus de billes pour le pognon. Et quand on aura la galetouse, on s'en ira vers la retraite, et tous les bourgeois bien honnêtes viendront saluer notre flouze. On sera presque des gens de la haute. Moi, je me ferai faire un étui de pied de poule et des tas de mordantes à ma poule qui fera la pige aux gens de la haute. Moi, je fais mon rond, je tire ma flemme et j'apprends déjà le baise-main pour quand on fera partie de la crème et qu'on sera Faubourg Saint-Germain. Faubourg Saint-Germain. Et qu'on sera Faubourg, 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 Faubourg Saint-Germain. Moi je fais mon rond, Charles Aznavour. On a écouté jusqu'à maintenant quelques incontournables d'Aznavour. Je me voyais déjà, les deux guitares viennent pleurer au creux de mon épaule. Il y en aura d'autres, bien sûr. Mais ce que l'on va entendre maintenant dépasse de loin tout le reste. On va atteindre le sommet. Gainsbourg a dit que la chanson était un art mineur. Il est vrai qu'un simple titre ne pourra rivaliser avec un nocturne de Chopin, un intermezzo de Brahms, une sonate de Beethoven. Mais il pourra y avoir ce que j'appelle des accidents de parcours. Il pourra arriver qu'une chanson se hisse au niveau de la littérature, se hisse au niveau de la musique classique. Par exemple, certains textes de Brassens n'auront pas à pâlir face à un poème de Villon ou de Jean Richepin. Certaines musiques de Jacques Brel seront dignes des plus grands compositeurs classiques. Ce sera le cas avec le titre d'Aznavour qui nous occupe, et pour le texte et pour la musique. Une chanson sur le temps qui passe, chanson qu'Aznavour, aussi paradoxal que cela puisse paraître, écrira seulement à l'âge de 24 ans. Du reste, il ne l'enregistrera pas tout de suite. Elle aura le temps de mûrir et elle mûrira longuement car il la chantera jusqu'au bout. Il dira qu'elle était une de ses préférées et espérera que le public se souvienne de lui à travers ce petit trésor. Charles Aznavour avait pour ami une personne du nom de Michel Berchaud. Cela ne vous dira peut-être rien, sauf si je précise que Michel Berchaud aura un petit garçon du nom d'Éric.
lequel grandira aux côtés d'Aznavour et fera des études musicales classiques très poussées pour devenir un pianiste lauréat de plusieurs concours internationaux. Et au comble de mettre mal à l'aise les puristes, Éric Berchaud, en pleine carrière internationale, osera sans aucun scrupule devenir le pianiste attitré d'Aznavour sur scène à partir de 2007. Alors, écoutons-les tous les deux dans ce chef-d'œuvre que, pour ma part, je ne peux entendre sans que ma gorge se noue. La force, l'intemporalité de cette chanson qui nous renverra à nous-mêmes, qui nous renverra à notre vécu. Quand Charles Aznavour se hausse à la hauteur des plus grands musiciens et paroliers, au piano, Éric Berchaud. Alors au piano, c'est tout à fait particulier parce qu'habituellement, les chanteurs de variété, dont je fais partie, ont des pianistes de variété. Voilà, j'ai pensé que, étant donné que la chanson française est devenue une chose tout à fait classique dans le monde, j'ai pensé qu'il me fallait avoir un pianiste classique. Et j'ai été chercher un pianiste classique que je connaissais depuis longtemps, parce que je l'ai connu quand il avait 5 ans. C'est le fils d'un de mes amis. Il a ceci de particulier, c'est qu'il a été aimé partout dans le monde, il a des prix partout. Il a gagné le prix Frédéric Chopin à Varsovie il y a quelques années. C'est Éric Berchaud. Lorsque l'on tient entre ses mains cette richesse, avoir 20 ans des lendemains pleins de promesses, quand l'amour sur nous se penche pour nous offrir ses nuits blanches, lorsque l'on voit loin devant soi rire la vie, rodé d'espoir, riche de joie et de folie, il faut boire jusqu'à l'ivresse sa jeunesse. Car tous les instants de nos 20 ans nous sont comptés et en vain, on tend les mains et l'on regrette. Il est trop tard, sur son chemin rien ne l'arrête. On ne peut garder sans cesse sa jeunesse. Avant que le sourire et nous quittons l'enfance, avant que de savoir la jeunesse s'enfuit, cela semble si court que l'on est tout surpris, qu'avant que de comprendre, on quitte l'existence. Lorsque l'on tient entre ses mains cette richesse, avoir 20 ans des lendemains pleins de promesses, quand l'amour sur nous se penche pour nous offrir ces nuits blanches, lorsque l'on voit loin devant soi rire la vie, rodé d'espoir, riche de joie et de folie, il faut boire jusqu'à l'ivresse sa jeunesse.
car tous les instants de nos 20 ans nous sont comptés. Souvent en vain, on tend les mains et l'on regrette. Il est trop tard, sur son chemin, rien ne l'arrête. On ne peut garder sans cesse sa jeunesse. Charles Aznavour avec au piano Éric Berchaud, Sa jeunesse, une chanson écrite en 1948 au temps de l'époque Roche-Aznavour. Et justement, passons à un autre incontournable de ces années, J'aime Paris au mois de mai, un classique qui deviendra aux États-Unis un immense standard. Roche et Aznavour rendront hommage à travers ces notes, à travers ces rythmes, aux grands jazzmen qui sont venus fouler notre sol et dont ils sont férus. Aznavour avait une véritable culture jazzistique. Les Américains le surnommaient « The French Sinatra ». Et il fera un carton outre-Atlantique. Il dira, je le cite, « Je suis le Français le plus ignoré des médias de l'Hexagone, celui qui réalise le plus de choses à l'étranger, mais je m'en fous, le principal étant de le faire et non de le faire savoir. » Fin de citation. Il y aura quelque chose d'assez extraordinaire chez ce petit homme, sa grandeur. Aznavour, c'est le chic, la classe, et il le sait très très bien. Lorsqu'il gagne une bataille, il observe. Il est heureux intérieurement, mais surtout, surtout, il ne montre rien. Il est fier, non pas de ce qu'il a fait, mais fier de l'avoir fait. Il n'oublie pas qu'il a quitté l'école à 10 ans. Il n'oubliera jamais d'où il vient, de cet Orient, de cet ailleurs bien réel chargé du poids d'une des plus effroyables tragédies du siècle. Sa mère gardera toute sa vie un espoir. L'espoir qu'un membre de sa famille qui aurait survécu au génocide prenne contact avec son fils à la sortie d'un concert dans n'importe quelle partie du globe. Jusqu'à sa mort, elle espérera, elle se cramponnera en vain à cette idée. Écoutons Aznavour en live, en direct le 19 novembre 1965 à Hollywood. Alors ça va crachouiller quelque peu car nous sommes en présence d'un vinyle original, non réédité à ce jour, mais cela valait bien le détour. Paris, I know every Frenchman sing about Paris, but this is not a commercial. Paris is at her best in May. I get a happy shiver sitting beside the river. The winter's worries melt away, hearing excited children play. Paris is amorous in May. When girls are window shopping and you see traffic stopping from where you sit in some cafe. I love to walk for hours high on the scent of flowers. Why is it that old Eiffel Tower so overpowers me on a sunny day in May? No matter what they've told you or what that other song may say, Paris is at her best in May. Paris is at her best in May. When spring and youth possess her, and gentle winds caress her, and happy lovers slowly stray by little bookshops on the quay, Paris is loveliest in May. Having her portrait painted, smiling to get acquainted, a million blossoms on display. I love to walk her wide streets and to explore her side streets, crazy and unidentified streets that please the eye streets. I fall in love with her each May.
seeing the sand by moonlight or under moonlight silver gray. Paris is at her best in May. On y voit par les rues des milliers d'inconnus avec presque rien sur le dos qui se prennent pour Brigitte Bardot. J'aime Paris au mois de mai. Ce qui veut pas dire que j'aime pas Marseille ou Saint-Tropez, non. Quand soudain tout s'anime par un monde anonyme, tout heureux de voir le soleil briller. J'aime quand la nuit s'éveille et quand la paix sur terre est, que la ville soudain s'éclaire de millions de lumières. Il me plaît à me promener par les rues qui fourmillent tout en draguant les filles. Aznavour en récital à Hollywood, J'aime Paris au mois de mai, la classe. RCF, Philippe Seller. On a parlé technique. Technique d'écriture, discipline de travail. L'œuvre d'Aznavour est gigantesque. On approcherait les 1300 chansons. Il est clair que toutes ne seront pas du même niveau, mais il n'en rejettera aucune. Exemple d'une chanson bien ficelée, une chanson d'amour à l'écriture parfaite, même si, à mon sens, elle n'atteindra pas sur le plan de l'inspiration le niveau de certaines anciennes et autres à venir. Mais la technique d'écriture est là et ça fonctionnera. Les mots d'Aznavour seront reconnaissables entre tous. La peur de te perdre, les nuits sans sommeil, le souffle coupé, mon sang qui se glace. Des mots magnifiquement agencés. En fait, Aznavour a trouvé la recette pour faire une bonne chanson d'amour. Il sera en mode déclinaison. Alors, écoutons-le aznavouriser ses sentiments à l'égard d'une femme. Par la peur de te perdre et de ne plus te voir, par ce monde insensé qui grouille dans ma tête, par ces nuits sans sommeil où la folie me guette, quand le doute m'effleure et tend mon cœur de noir. J'en déduis que je t'aime, j'en déduis que je t'aime, par le temps que je prends pour ne penser qu'à toi, par mes rêves de jour où tu règnes en idole, par ton corps désiré de mon corps qui s'affole, et l'angoisse à l'idée que tu te joues de moi. J'en déduis que je t'aime, j'en déduis que je t'aime, par le froid qui m'étreint lorsque je t'aperçois, par mon souffle coupé et mon sang qui se glace, par la désolation qui réduit mon espace et le mal que souvent tu me fais malgré toi, par la contradiction de ma tête et mon cœur, par mes 20 ans perdus quand toi je réalise, par tes regards lointains qui parfois me suffisent et me font espérer en quelques jours meilleurs. J'en déduis que je t'aime,
j'en déduis que je t'aime par l'idée que la fin pourrait être un début, par mes joies éventrées, par ton indifférence, par tous les mots d'amour qui restent en souffrance, puisque de te les dire est pour moi défendu. J'en déduis que je t'aime, j'en déduis mon amour. J'en déduis que je t'aime, Charles Aznavour, avec une magnifique orchestration de Paul Mauriat. Et on arrive quasiment au bout de cette période discographique Ducretet-Thompson, avec une chanson, un titre pour lequel j'ai un attachement tout particulier, certainement parce que je suis pianiste, pianiste classique, pianiste professionnel, et que mon instrument a été pendant très très longtemps mon confident. Ce sacré piano, chanson unique dans le répertoire d'Aznavour. Nous sommes en 1958 et la coïncidence voudra qu'au même moment, Charles Trenet écrive Le piano de la plage. Ce vieux piano qui ne joue qu'en fa, qu'en fatigué, qui possède un la qui n'est pas gai, un si cassé qui se désole, un mi fané qui le console, un do brûlé par le grand soleil du mois de juillet. Chez Aznavour, le ton sera différent. On sera en présence d'une déclaration d'amour, une déclaration magnifique à son instrument, à ce piano qui s'impatientera d'être négligé, qui aimerait tant que ses touches noires et blanches soient caressées. Ce piano témoin des chagrins d'Aznavour. Choix de thème judicieux, inspiration exceptionnelle, et l'orchestration nous fera penser aux sonorités de Count Basie, orchestre de Jean Leca, tout simplement épatante. Du très, très grand Aznavour. Ce sacré piano, placé dans un coin, voudrait libérer la voix qui déborde, mais reste accroché au long de ses cordes, et son vieux clavier, qu'aucun doigt n'aborde, espère des mains. Ce sacré piano, qui semble endormi, pour l'éternité, entre quatre planches, aimerait que ses touches noires et blanches fussent caressées, mais nul ne se penche sur son corps vieilli. Moi, de temps en temps, quand j'ai de la peine, je vais doucement consoler la sienne, et tous deux rêvant de nos joies anciennes, nous pleurons les jours anciens. Ce sacré piano me colle à la peau, mais plus mes doigts courent, moins je me délivre de ce vieil amour qui perd l'équilibre et compte les jours qui restent à vivre sans repos. Ce sacré piano est mon seul ami. Il sait m'étourdir sans trop de manières et m'aide à franchir toutes les barrières grâce aux souvenirs placés sur la terre jalonnant la vie. Ce sacré piano attend nuit et jour, debout dans un coin, que je le caresse comme un pauvre chien tirant sur sa laisse pour aller vers un maître qui le laisse pour d'autres amours. Et lorsque je mets les doigts sur ses touches, sur lui dès que j'ai les mains qui se couchent, le passé renaît du fond de sa bouche évoquant nos anciens jours. Ce sacré piano, quand il parle trop, me remet souvent
des choses en mémoire, et remue le temps, et fait des histoires, parfois tant et tant que je me sépare de mon vieux piano. Et c'est par ce titre que s'achève ce deuxième voyage, en hommage à Monsieur Charles Aznavour. Charles Aznavour qui n'est pas encore en 1958 tout à fait une star, mais qui peut tout de même remplir une salle parisienne de 2500 places durant 3 semaines. La star ne tardera pas à se profiler, à débouler, grâce à un certain Monsieur Eddie Barclay, lequel ouvrira grand son chéquier et signera avec Aznavour le 6 avril 1960 un contrat discographique en exclusivité. Ils seront malins tous les deux. Avec quelle intelligence, parlant de stratégie, ils vont se mouvoir, naviguer en pleine période yéyé. C'est cette histoire, cette aventure que je vous raconterai au cours de notre prochain périple. En attendant, quittons-nous avec un dernier standard de cette période Ducret et Thompson, période discographique qui mérite vraiment d'être revisitée. Je vous dis à très bientôt. On ne sait jamais comment l'amour vient aux amants, comment il fait, où il s'y prend, pour nous tenir dans ses filets. Mais tout à coup c'est merveilleux, il y a des larmes plein nos joies, des caresses au bout de nos doigts et des rêves au fond de nos yeux. On ne sait jamais, mais pourquoi chercher à savoir, nul n'a jamais eu ce pouvoir. On oublie tout quand l'amour naît, plus rien ne peut nous retenir, et fou d'amour et de désir, on se dit tant pis si l'on ne sait jamais. On ne sait jamais quand on est pris par le bonheur, si c'est l'esprit ou bien le cœur qui nous apporte ce bienfait. On a confiance en l'avenir, c'est à la vie comme à la mort, et tant pis si l'on a eu tort, on met ça dans les souvenirs. On ne sait jamais, mais l'on se fiche éperdument du qui, du quoi, du comment. On est heureux comme l'on est, plus rien ne compte à notre vue que ce bonheur à cœur perdu qui nous dit tant pis si l'on ne sait jamais. Ah ouais, on ne sait jamais, l'amour fait de nous ce qu'il veut. On est heureux ou malheureux, tout est parfait, parfait ou rien n'est vrai. Parfois il reprend d'une main ce que de l'autre il a donné. Mais quand tout semble s'écrouler, lorsque l'on croit n'avoir plus rien, oh, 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 on ne sait jamais, nos yeux sont à peine séchés, qu'un autre amour vient s'annoncer. Tout est à recommencer, on est fébrile et haletant, à chaque fois comme à 20 ans. Nous faisons toujours d'autres folies au cours de notre vie. Tout ça parce qu'on ne sait jamais, on ne sait.